Bhotani ma-Afrika mahle, bhotani bantu bomgquba. Igama lami nguSilindile wakwaLufele. Umampinga umbhalo kaQosha umuntu omntwana ngapi noba uyayifuna bantwana funa abadala. Usenzwa ke bethuna anithukisi kodwa kuthiwa sibumbu umitha kanjani ubhokoxekile phumani bantwana ufuna udlala nonyoko. Abantu badala ke babe romantic bethuna. Wayisithi xa ifuna udlala nomama thuma abantwana isweet evenkileni. Namhlanje ke bethuna niphethe ubhuti. Nina ke niye nisho nithi kwaito oyifile until you meet people who knows what they know. Igama lakhe ke nguSteve Ovo obizwa ngokuthi uSteve Ovo essay kodwa ke nasizawungena kakhulu kodwa igama lakhe lokuzalwa ke nguBhuti Mfundo kodwa ke nasizawuncambaza ndizodinga uba makazazise kancinci. Bhuti Mfundo siswami uphilile? Of course. Mna ngumuntu oloku complain. Man. Yeah, otherwise wena di right nama yacho kaloku namaZulu bathi nembuzi yathi khali icela uhlenzo yabe sithi ngoMeyi kwathi cha sokuhlinza manje ngoDisemba. Yeah, unobangela ke tana ndithi Bhuti Mfundo. Yeah, of course. Ndifuna siqale apho. Yeah, because before sifike kubhuti Steve Ovo. Masime ngebrand. Man. Sifuna elabazali. Man. Mfundo umntwana wase Eastern Cape. eLondon eMacLean. MacLean is my hometown but ngiphuma kwilali. Yeah, andifunda introduction into abiza idolophu engaluzalelwe edolophini. Already uqibile uandamine abantu basezilalini. But no check a lot of talent ekhona namhlanje suka from ezilalini. Idolophu is my hometown but ngiphuma phi ekhaya kusemakhaya ezilalini. I love that. You know, ndihlala ndisiva amaZulu xa bezi introducer. Uya introduce. Zingwenye so. Baye bathi xa bezi introducer athi umuntu ba uphuma kweyiphi town, athi uba uphuma kweyiphi ilali, abize ndisho nenkosi yakhe. Zingwenya ezo. Alethi sisintu ke siswami eso. Because there's so lahle isintu then safumanisa ngoku asina direction. And siyinhlekisa sesisizwe siyinhlekisa esingenamkhondo. Yeah, but for me amaZulu ayizingwenya mama on my side ayizingwenya. Siyabulela. Akho abekho abantu abanje abane confidence njengamaZulu. Mina ninguSteve Ovo essay aba respect. Siyabulela. Perfect. So ke ngubhuti Mfundo ndicela ukwazi ba ngubhuti Mfundo isibongo ngwakabani isiduku ngwakabani elalini kabani inkosi busayikhumbula ngubani? To shortcut story. Umfundo usuka eMacLean kulali zakwaSofoni. Yeah, inkosi yami ngumshweshwe. Okay. KwaMonke kwaSofoni, that means indawo yami kusesikansini. Okay. Ayinibenza abantu namhlanje. Kuchakhuphuka lapha kuba yatsha amaZulu. Yeah, so I'm surprised ngihlangana nomisi benibethe esikolweni. Ngimbona da eJosi. Ndithi sister usasena la body akakagugu sengilamisi. Ndithi wena wedwa wenza akukudala ngoku. Kaloku ukhumbule abantu bakudala babekrocela inembe. Babesitya iminqosho nemiqa nemifino. Ngoku thina sityiswa zonke izinto singoramthuthu nje. Uyayibona zonke izinto zeziprocesswayo uyayibona into enjalo. Yeah, Umfundo siswami usuka kwezolali ezo zangapha esikansini kwaSofonia. Ngumntwana ohleli kakhulu ezilalini. But that time ke bengakabikho like yabona ngoRick Ross. Yeke man. Yeah, bengumntwana ebebhikile man benqinile nje ngathi benqinile slender yabo. Yeah, but umntwana bendwebile. Yeah, and also umntwana bendwebile kakhulu even esikolweni uyaziwa. That's why uMiss benhlangana naye uMiss Mdolomba. Yeah, Miss Mdolomba. Miss Mdolomba ngihlangene nawe ngiphane number yakho Miss Mdolomba. Miss Mdolomba. Yeah, Miss Mdolomba. Usakhumbula. Miss Mdolomba. Nani ndiyakufanisa man cha. Hey uchinjile but usasengula because esikoleni beningumuntu othanda umculo and then that's why benivela bonke abantu. Yes. So tell me about the dynamics ke ngokuza sekhaya apha ekukhuleni. Ukhulu uhlala nabantu kaloku thina xesha elinzi ngabantwana esiye sikhule nomakhulu omama notata behamba beyophanda umqa. Mina nikhuliswe nguNothembusi. Okay. Yeah, intombi yakwaNtsundu omngxongo. Umama ke lo. Kumakhulu lo. Kumakhulu. Yeah, intombi yakwaNtsundu. Yeah, uMaNtsundu udlala irole eninzi kakhulu because nguye ebe actor as umuntu understand icareer yami. Okay. Art because ifamily yami career yami bengayi understand sesho. Like bengathi ngumuntu ongafuna umsebenzi, ngathi ngumuntu ongazimiselanga. Yazi lonto le I get it a lot. Ngicela unisondezele imic nebhuti wami kancane. Oh, no problem. Itsale nje ndifuna uri Okay, cool. You know
lento ichoyo ixesha elininzi xa ndihleli nabantu abenza icraft ababonisa isipho sabo isuka kuThixo. Ixesha elininzi ii-families baye bafumaniseke bayingabantu bathi abafuna umsebenzi, abantu abonqenayo. Ucinga uba uzokwenza ntoni out of loo nto leyo? Funeka uhambe ufunde uthambile. Zonke ezanto kwatshakacima, and then xa besebona bayethuka. But at the same time andifuni bajaja sesona, because thina kweza ndawo esiphuma kuzo ukhumbule siyaqala ubona abantu abade italente belikhona, ibhola belidlala, like yonke into talente becula like bayaqala ubona umntwana bambona eTV ngathi wena, so record likhulu. And bayaqala ubona like uSteve obemhlobo weNNF namhlanje sehleli nabo Amaza olusanda interview emhlobo weNNF. Yes. Angena nge-background, you understand, ngene because of umsebenzi wami. So bayethuka, that's why ndithi i-families somehow andi-judge wena sesiwami yabo. Kodwa ke umntwana niyambona ekugqibeleni, because I think laa nto need o-teacher. Umntwana niyambona okokuqala uba ayingomntwana we-drugs lo, ayingomntwana othanda yabona those things. Ndingumntwana ebethanda isport, ebethanda ucula. Yabona umntwana angana something ayithandayo yakhe. Mkhuthaze because uzawusinda kwezi drugs. Ndiyakuva. Anawe yanifumana nasesona. Ndikumamele bhuti wami. So that's why kune Grootman abayibiza uMr Vivi Mabuya. And I respect la Grootman. Ngathi Victoria say teacher somewhere ngoku ngathi uyapenshela this year. And I respect la Grootman ngoku mind value yaniphakamisa yanhlonipha. Unyamezela seswami because ibhlungu lanto. But namhlanje yabona igama lithi doesn't mean i-challenges zekho ngoku. Challenges asikhona, but igama liyaziflowela. Liyazithethelele. Kuthiwa work hard until you get into a place where you don't have to introduce yourself. And then now ndiyakuva uyatsho uba uye wakhuliswa yintombi endala. Ngexesha ukhuliswa yintombi endala bapha abazali. Umama wami ngunomnyamazana. Ebesebenza naye na. Kanti ihlale kakhulu nomnyamazana. Iqiniso ufuna ndilithethe nje kahle. Ngandihlale kakhulu naye, and utata ifamily yami khangifune unikhombisa utata. And also xa ndizama uyibuza kogogo kuthi ayefutha yakhe yakalonja wena. Ayiwanda wabenzeni tata okukwesiduko ke ngokuba ngabuza awusabuza noba ndiyabuza and yanikokrisa because into yami andi-understand kwenzeke njani eBhayi because ndivelele eBhayi ngokuzalwa. Okay. Ndizalelwe eBhayi. And ngoku la nto sesiwami if uyajonga into kaSteve Ovo ndiloko ndiskime nabantu baseBhayi. I don't know, bayandithanda like amaGrootman aseBhayi ngawo up behind kwi-career yami, like usakhele mzakazaka oluthando tathayira obutvuyo like seswami like iBhayi nje inoSteve Ovo phakathi yayibona njalo. So somehow ndiqonda ba kukhona ukushaya amanzi kulapha. And manje amuyibuze efamilini ba because naseswami bona banalando bamhlambi no into balekile benirhalukwazi qha utata isiduko qha yinto enirhalu understand andifuna uphika. And lanto ngabhadli because ngombe ndimncinci wayekhona kwi-pictures utata ndandimbona qha ndiyabona bayifihla la diary ndandikhangela ngona sendibhadlile ngoku ndifuna la diary because ingwenye ndiyayibona uba yayifana nam nayo Rick Ross Rick Ross ingwenye ndiyayibona uba yayifana nam qha ingqondo yayisefile. So ndathi ndizama ufika ekhaya ndizama ukhangela la diary ndikhangela la diary and ndiyabona bayifihlile and I think bayifihle after bevela inkulumo uba ndifuna u-understand uba ngubani utata. And ayonto rongo leya seswami. Abakhonto abayidlalile indima mna ngwakho nomavuta ayibona njalo ayijiki but ndikubani endiphume esendeni lakhe qha. And ibalulekile guys, into endifuna uyi-understanda lisende qha. Singabantu kaloku thina singabantu abantsundu kuyanyanzeleka uba uzazi macala. Kunale show edlalayo ngoku ethi Umkhonto Ogwaza Ekhaya. Good. Umkhonto Ogwaza Ekhaya baye abantu bahlangane bathandane bhuti wami kanti bayazalana. That's good. Uyayibona ngokulonto leyo uba kunyanzelekile kuba ngozawujola injalo kanti ndijola nomntakwethu injalo. And spiritual ezanto spirituality abantu bakudala bespiritual kune order. The reason why intombazana before uyigqula ufune ukwazi uba siswami ngakwabani then xa ubona isiduko basidibani then lapho ungenayo. Ndiyakuva ngoku aba-understand uba abazali xa bethi futha kwena Steve Ovo kwatsha kacima kwavuta bla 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 ntoni
nini enenza damage because ngoku mina ndizawujonga yabona umzekelo ngojonga abantu baseBhayi like abantu abaninzi Steve Ovu usebenza noseBhayi abantu abaninzi kule Joburg and awazi wabona uhlobana ndizawuenda ngoku ndisiyaphi ndisiye eBhayi and manifike eBhayi ndizawujola ndi out kaloku akho ring mose ngikatshaya ewe ma hayi uyabona ngwenye ngihlobe ndismart ngalo jonga uyabo so andikatshati so ndizoya eBhayi kanti into ebalulekileyo bona mele batsho qha into yoba kuba umntwana mayikhulelwa nikwazi ungambuza into yoba ngubani okumethesile so uzambuza umbuzo umama